Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Aldo pung Biyernes ngeni, kanam nang aldo ning Oktaba ning Paskua. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri Celso at Bel Velasquez, pamilya nang Sardas at Luz Medina, Paul Jeffrey Carreon and family, pamilya nang Aurora Ocampo. Para king aldo rang kebaitan di Isaiah Justin or Isaiah Justin Batak, Regoleto Medina, Rosario Manaloto. Para king espesyal intensiones da ri Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Lizzie Biray, Elian Michael De Jesus, Celso at Bel Velasquez, Ofelia Reyes, Mary Ann Soliman, BJ Lagman. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Richard Jules Medina, Mariel Olalia, Mario Pasion, Abraham Velasquez, Gloria Sese, Dixon Oronce, Remigio Pangan, Dan Michael Manlutak, Susan Herana, Charlene Sanchez, Harrison Sanchez III, Arnold Manlutak, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Prumencio Simbul, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nelson Garma, Angelito Lacap, Herminia Pesayco, Gloria Ongchoco, Jose Perla, Trina Yazon, Merla Mangalus, Deng Lagiora, at Nora Mendoza, Honorio, Cleotilde, Joaquin Deirit, Anselmo Pagsanghan, Von Esguerra, Teddy Tungol, Jenel Pineda, Demetrio Valerio, Salud Cagiat, Leticia Ramos, Estela Layag, Amando Layag Sr., at ding sablang kaladua king purgatoryo at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Siklaud ta pu ngeni para king panalangin na ning Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at magpakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang magpamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kaming karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, panalangin. San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. ibat king pangayalipan, ding karelang kalaban king dayat malat no tikpan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng wagas at alang anggang lugud, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing batung sikwil da ring manalakad bale, a ya namang linto pekamaulaga. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, kapamilatan ning lagyu mu, magagawa ing makapagmulalang bage. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ika ing milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, binie me kekaming misteryo ning pangakabus, anting kekaming pamakikasundu king pamisan metung. Ing pagmasusian ming bayung pangabait, mikabunga ne man sanang labis-labis king aldo-aldo ming pamibiebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Kasalukuyan da pang magsalita karing tau di Pedro at Juan, inyang linapit la karela ding pari, at ing kapitan da ring guardia ning templo, at ding Saduseo. Kalilingasngas da king ding aduang apostol, tuturu ra king sinubli yang mebie i Jesus, ing metung a bage patune king subli lang mie ring mete. Inyang dekap da la at pepakulung king sukulan angga king kabukasan, anti na ning mabebengi na. Dapot meniwala la ring dakal a taung mekaramdam king penaral da, at mamabut lang anggang 5,000 ring lalaking miraragdag. Kabukasan mitipun la Jerusalem ding pamuntuk da ring Judio, ding makatua, at ding talaturu ning kautusan. Mekipulung la king pekapun da ring paring i Anas, at kang Caifas, at kang Juan, ampong kang Alexander, karing aliwa pang galame ning pamilya na ning pekapun ding pari. Pepatalakaran da la king arap da ring apostol, at kitang da karela, "Makananu yung depat iti? Nanu ing kayupayan yu? O isanung lagyu ing ginamit yu?" Nganang mekibat Pedro, a kitmuan king Banal a Espiritu, "Makamal a pamuntuk at makatua ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap, sukat yung abalu, at pati na ing mabilug a balen na ning Israel, king taung makatalakad ya keti king arapan yu, at lubus yang kinayap, uli na ning upaya ning lagyu nang Jesucristo a ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus, at pepasublan yung mie ning Dios. Jesus ya itang amanwanan ning kasulatan. Ing batung e yu buri, ikayung manalakad bale, ya kabud ing maging maulang diling batu. Bukud mu kang Jesus mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti king yatu, bukud mu king lagyung yan, karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat, ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ulitan taya pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba king Ginu, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Iligtas mu ke sa, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi, itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan me sa ibat king templo, tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Itangan pu, iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampong magsaya. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang na ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit ya king anti kaniting paralan. Miyabe-yabe la ri Simon Pedro, i Tomas, ing mayaus kambal, Nataniel a tau Cana, Galilea, ding anak nang Zebedeo, at ding adua pa karing alagad nang Jesus. "Manasan ku," nganang sinabing Simon Pedro karela. "Tuki kami keka," ngara naman kang Simon Pedro. Meko la at sinake king bangka, dapot ala lang arakap nanu mangasan king kabukas a ita. Inyang saslag ne ing aldo, atyu i Jesus king pampang, dapot e re akilala ding alagad king ya i Jesus. Ngana karela, "Anak, atin na kayung ikwa?" "Ala," ngarang mekibat. Sinabi na karela, "Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ning bangka at manikwa kayu." Bildug de ing lambat at e re agyung isaka uli na ning keraklan da ring asan. Ngana ning alagad a pakamalan nang Jesus kang Pedro, "Ya ing Ginu." Panamdam nang Simon Pedro king iya pala ing Ginu, sinulud ne ing imala na uling lubas ya at linuksu ya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang ding aliwang alagad at guguyud de ing lambat a mitmung asan. E la masyadung malaut king pampang, manga dinalan a yarda mu ing dayu ra. Kasaka ra king pampang menakit lang uling a mibaba ya at asan a makaderang ampon tinape. Nganang Jesus karela, "Magdala kayung mapilan keni karing asan a arakap yu." Inya, sinake ya king bangka i Simon Pedro at ginuyud ne papunta king pampang ing lambat a mitmung mangaragul a asan. Dinalan la at 53 e gana-gana. E ya mesira ing lambat agyang marakal la. Nganang Jesus karela, "Me kayu keni at magalmusal kayu." Dapot ala metung man karela ing mengangaski nutang nung ninu ya uling balu ra king iya ing Ginu. Linapit ya i Jesus at kinua ne ing tinape at binye ne karela at antimurin ding asan. Iti ya ing katlung pamipakit nang Jesus karing alagad kaybat nang sinubling mebie. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Agyang nukarin atyu ing Apung Ginu? Agyang nukarin pwede taya pung akit, akilala, at panamdaman ing presensya na ning Dios, ne pu? E mu pu karing sagradung lugal. Agyang nukarin pa man, pwede me palang akit at panamdaman ing Apung Ginu. Iti malino ya pung mipapasyag king kekatamung ebanghelyo. Ngana niti, nganang milalarawan. Mibalik la pu kanu king dati rang pamibie-bie ring alagad na ning Ginu. Nanu kasing kapanintunan da? Manasan la. Ne pu? Manasan la. At inyang manasan la, pepakit ya karela ing Ginu. Dapot inyang mumuna, e re akilala. E re pu agad akilala na ya ing maestro da. Iti pu ipayabut na mu na, agyang palang dakal tamu pangabalanan king bie, agyang palang dakal tamu pagobran o gagawan king kekatamung pamibie-bie, ing Dios atyu ya. Makiabe at makiabe ya. Masanting yang gamitan ing amanung makiambula ya. Ban mantabe ya keka. Madalas pu kasi king kamatutuanan, neng kai pu kasi balu tamung atyu ya mu pu ing Apung Ginu, alimbawa karing bisitas, karing chapels, karing pisamban, o kaya naman balu tamung atyu panamdaman taya ing presensya na ning Apung Ginu, potang mangadi tamu, potang manahimik tamu, mamaus tamu kaya, lalapit tamu kaya. Pero balu yu pu bang migit pa pu pala kareti ing pangaatyu na ning Apung Ginu? Migit pa pu pala kareting simbitlan ku kekayu ing pangaatyu na ning Dios. Balu yu, agyang palang dakal ka gagawan. Halimbawang, atyu ka king pipagobran mu, atyu ka king opisina, atyu ka king pibale-bale yu, maningat kang apu mu, o magtinda ka, balu yu bang atyu pala ing presensya na ning Apung Ginu mu rin kanita. Agyang nukarin tamu, agyang nananu tamu, siguradung makiabe ya kekatamu ing Apung Ginu. Pansinan tala pu ring alagad na ning Ginung Jesus king mipasyag a ebanghelyo. Gagawan da ing aldo-aldo dang kapanintunan. Manasan la. Inyang pepakit ya ing Ginung Jesus karela, at ing minunang mekakilala na ya pin ya ing Ginu, alang aliwa nune ing metung karing pakamalan nang alagad, i Juan Ebanghelista. Sinabi neng Juan, e wari, karing kayabe nang alagad, "Ya ing Ginu," ngana. "It is the Lord," nganang makanyan. He was able to see and recognize that it was the risen Lord in the middle of their work, in their daily work of fishing and casting nets. Nanu pung pawaga na niti? Payabut na ning mipasyag a ebanghelyo kekatamu na agyang sanang dakal tamu pangabalanan king bie tamu, sana pu akakit tayang atyu at panamdaman taya ing Apung Ginu. Ngaku pin pu kekayu, e mu pu keni king kilub ning pisamban, e mu pu karing sagradung lugal. Akit taya pu sanang mabie ing Apung Ginu, agyang karing pangabalanan tamu king bie tamu, aldo-aldo. Ne pu? Balu yu pu, aliwa mu pu ikaming pari, e. Aliwa mu pu ring relihiyoso ring makaranas king Dios. Agyang ikayu man pu, pwede yeng akit, panamdaman, aranasan ing Apung Ginu nung iya mabie ya karing pusu yu, karing pusu tamu. Potang akikilala me, potang akakit me, potang panamdaman me ing Dios atyu keka, mabie ya keka, manyampu ka ki kanitang grasya ing tanggapan mung manibatan o manibatan kaya. Lawen yu ring alagad, inyang ikit da, akilala dang iya ing Ginu, at memintu la king nutus nang Jesus karela. Nanu ing milyari? Dakal a yasan ing arakap da. Buri nang sabian, dakal a grasya ing mipagkalub karela, karing alagad na. Siksik, liglig, umaapaw. Sana pu itamu ngan, makanyan tamu mu naman. Paganaka, ngana pin pu nitang metung a kasabian, "With ourselves, we can do some things, but with God, we can do everything." With ourselves, we can do some things, but with Him, with God, we can do everything. Potang atyu kayabe ta ing Apung Ginu, nanu man ing gagawan mu, siguradung agawa mu at apagtagumpayan mu. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a Ibpa tamu at manalangin. Pekiramdaman na la at pekibatan ding panalangin na ning Anak nang binang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman na la mu naman ding kekatamung kayadwanan. Karing balang panalangin, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Ulitan ye pu. Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala na karelang Kristo, ing mayap a pastul. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing meto sikluban, makapagpasaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding magkakasakit tang kapatad, damdaman dang miyalilan tula ing karelang lungkut. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing kekatamung komunidad, mikakasalpantayanan ya at tetagan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mo paburen ding anak mung mamaus keka. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ri Celso at Bel Velasquez, familia nang Sardas at Luz Medina, i Paul Jeffrey Carrion, kambe ring kayang familia, at ing familia nang Aurora Ocampo. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Isaiah Justin Batak, Regoleto Medina, at i Rosario Manoloto. At para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, Elian Micail de Jesus, Celso at Bel Velasquez, Ofelia Reyes, Marian Suleman, at i BJ Lagman. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Nora Simbul, Maylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Richard Jules Medina, Mariel Olalia, Mario Pasion, Abraham Velasquez, Gloria Sese, Dixon Oronce, Remio Pangan, Dan Michael Manlutak, Susan Herana, Charlene Sanchez, Harrison Sanchez III, Arnold Manlutak, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Harold Dalay, Ernesto Manag Senior, Frumencio Simbul, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Mariano Campo, Nelson Garma, Angelito Lacap, Herminia Pesayco, Gloria Ongchoco, Jose, Perla, Trina Yazon, Merla Mangalus, Dengla Giora, at Nora Mendoza, Honorio, Cleotilde, Joaquin Dayrit, Anselmo Pagsanjan, Von Esguerra, Teddy Tungol, Janelle Pineda, Demetrio Valerio, Salud Caguiat, Leticia Ramos, Estela Layag, Amando Layag Senior, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan keti king yatu. Pakiramdaman mu sana ring kekaming panalangin at pakibatan mu la ding sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinape bunga ning apun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, idala mu sana king keyang kaganapan ing Espiritu ning bie, a tinggap ming ibat karing kalam ning Paskua. Iti mawa mu kami king pamagdulap karing bage-bage lilipas king bie keti sulip at saupan mu kaming miyarap karing kekaming pusu king kayarian karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king kayang kamatayan sinintang ne ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linari na't binalik ing kekaming bie. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, liligtas mu kami, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma at Mark Harold. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing parating atyung Ginu kekatamu, Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Nganang Jesus karing keyang disipulo, Meko keni at magalmusal kayu. At kinua ne ing tinape at binie ne karela. Aleluya. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu sana ring sablang linigtas mu kang Kristo, ikaming mikabus kapamilatan ning kayang pamailas at kamatayan, parati ke sanang masaya king kayang pamanyubling memie, uling ya ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios, bendisyunan na kayu king pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, at kambilan na kayu laban king sablang dewakan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning Anak na, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap. Tuparan no sana ring kayang pangaku at panuanan na kayung bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamailasan nang Kristo, ngeni pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mebie, masaya ko sanang datang king bangketing manatili manggaman king alang angga. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni, king kapayapan at lugud Kristong sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekatamu.